ជំរាបសួរបងប្អូនអរគុណស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាការ៉េថ្នាក់សាវេកម្រិត3ថ្ងៃនេះយើងចូលមេរៀនថ្មីគឺមេរៀនទី4សាកွာហើយយើងនឹងសិក្សាអំពីហូខ្យូវ៉ាន់កွာវ៉ាន់ពុលមែនទេវ៉ាន់ពុលពីតាខ្យូវ៉ាន់ក៏យើងប្រែតាបដោវ៉ាន់ពុលក៏យើងប្រែតាបដោដែរគ្រាន់ថាពាក្យខ្យូវ៉ាន់យើងបដោពីរបស់មួយទៅរបស់មួយទៀតមានថាកាអាវដែលយើងអត់ពេញចិត្តបដោទៅយករបស់ដែលយើងពេញចិត្តអាហ្នឹងគេខ្យូវ៉ាន់បដោរបស់មួយទៅយករបស់មួយវិញហើយបើហាន់វុលយើងបដររបស់ដែលយើងទិញហើយហ្នឹងទៅយកលុយវិញតោះនេះអញ្ចឹងវាខុសគ្នាតែប៉ុណ្្នឹងទេដូចជាខ្ញុំទិញទូរស័ព្ទមកដល់ពេលទូរស័ព្ទហ្នឹងវាអត់អត់ស្លាញ់វាអត់ស្អាតឬក៏វាបែកអញ្ចឹងខ្ញុំទៅដោយកទូរស័ព្ទថ្មីវិញអាហ្នឹងខ្យូវ៉ាន់ហើយបើសិនជាខ្ញុំទិញមកវាមានស្នាមប្រេះឬក៏វាអត់ស្អាតហើយយើងអត់ពេញចិត្តអញ្ចឹងយើងទៅដោយកលុយយើងវិញអាហ្នឹងហាន់វុលតើឲ្យបងប្អូនអូខេហើយឥឡូវយើងមើលហាក់សឹកមុខភ្លោរបស់យើងយើងមើលឲ្យអស់ហីពាក្យគឺខ្យូវ៉ាន់ហាន់វុលមុនបាប់យើងនឹងសិក្សាអំពីទម្រង់អ៊ឺម៉ាន់ហាតាហើយនឹងទម្រង់អកាជីគូហើយយើងនឹងសិក្សានៅក្រោមជាមួយគ្នាអំពីហាល់ដងយើងសិក្សាអំពីខ្យូវ៉ាន់ហាន់វុលហាគីមែនទេតនេះពេលដែលអ្នកឲ្យឃើញពាក្យថាគីហ្នឹងបើសិនជាគេសរសេរបែបហ្នឹងវាជានាមឯងអញ្ចឹងយើងប្រែថាកាតនេះការបដូរនិងការបដូរមានថាការបដូរយកលើវិញនិងការបដូរយករបស់ថ្មីវិញហើយនៅខាងក្រោមនេះគេថាហានខ្យូហានហានពូរ៉េតេហានជឿសាហានអ៊ីគីមែនអញ្ចឹងអ៊ីគីទៅមិនអញ្ចឹងអញ្ចឹងគីហ្នឹងការអានចំណុចត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នឬក៏ចំណុចគួរប្រុងប្រយ័ត្នអំពីការបដូរយកលុយវិញនិងការបដូរយកអីបានវិញហើយមុនថាចុងបូស៊ូប៊ីចៃសង្តាប់សិនថាមជ្ឈមណ្ឌលប្រឹក្សាដល់អតិថិជនឬក៏យើងប្រើថាមជ្ឈមណ្ឌលប្រឹក្សាសេវាកម្មអតិថិជនអញ្ចឹងក៏បានដែរពីព្រោះបើយើងប្រែតាមពាក្យយើងប្រែបែបហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនជាទៅសេភាសាខ្មែរយើងគេមានភាសាផ្លូវការឬក៏ភាសាសម្រាយឲ្យស្រួលយល់ជាងនឹងទៀតក៏មានដែរយល់ទេបងប្អូនយើងពួកអាចសរសេរបានអូខេយើងរកទាំងអស់នេះបងមាននៅក្នុងសៀវភៅហើយយើងមកមើលកន្លែងនេះគេថា Kuget Manchuk Center មែនទេតែនេះពាក្យថា Manchuk នេះបើយើងនិយាយទៅការពេញចិត្តរបស់អតិថិជនហ្នឹងណាហើយ Kuget នេះអតិថិជនហ្នឹងអញ្ចឹង Kuget Manchuk Center មានមជ្ឈមណ្ឌលសេវាកម្មដល់អតិថិជនយើងតែអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើយើងមកប្រែពីមួយមួយមិនជុំហ្នឹងគឺការពេញចិត្តតោះណាចំពោះនៅខាងក្រោមនេះគេដាក់ sticker យើងគេដាក់ថាចំណុចគួរប្រុងប្រយ័ត្នគេដាក់ថា Kyowan Hwan Bulan នេះព័ត៌មានអំពីការបដូរយកលុយវិញនិងការបដូរយករបស់វិញហើយគេដាក់ Kyowan Mit Hwan Purun Yong Su Chung Chi Cham Ayo Kume Il Pham Chil Il Ine Kaneng Khamnida មែនទេ Chi Cham Hada Chi Cham Hada ជាមួយជាប់ជាមួយអមជាមួយមកជាមួយតើណាជាមួយអីយ៉ងសុជឺវិក័យច្បាប់ឃូមេអ៊ីលថ្ងៃតេញពោហាំរួមបញ្ចូលអញ្ចឹងមានរួមបញ្ចូលទាំងថ្ងៃតេញហ្នឹងគឺ7ថ្ងៃតើណាខាងនឹងហាត់ដែរយ៉ាងបែបថាអាចឬក៏មានលទ្ធភាពអញ្ចឹងឡើយនេះយ៉ាងបែបថាអាចចុះអ៊ីណេក្នុងអំឡុងពេលឬក្នុងពេលឬក៏ពេលខ្លះយ៉ាងបែបថាក្នុងទៅទេអញ្ចឹងឈ្លីលីណេក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃយ៉ាងហ្នឹងពេលថាការបដូរយកលុយវិញនិងការបដូរយករបស់វិញនឹងអាចបដូរបានក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃរួមទាំងថ្ងៃតេញនឹងដោយភ្ជាប់មកជាមួយនៅវិក័យច្បាប់តោះនេះខ្យូវ៉ាន់ហាន់ពូលកានិតអញ្ចឹងនេះអាចដូរបានដូរយករបស់ថ្មីក៏បានដូរយកលុយក៏បានយ៉ងសុជឹងជីឆាំយកជាមួយនៅយ៉ងសុជឹងវិក័យច្បាប់ឈីលីលីណែក្នុងអំឡុងពេល7ថ្ងៃអញ្ចឹង7ថ្ងៃលើសពី7ថ្ងៃដូរលែងបានហើយតែគេថាឆេភុំសាយុងហ្វេសុនស៊ីមែនទេហ្វេសុនស៊ីហ្នឹងមកខូចខាតបែកបាក់បាត់បង់ហ្នឹងគេប្រើហ្វេសុនស៊ីបើសិនជារបស់បែកបាក់ហ្នឹងប្រែបែកបាក់បើរបស់ដូចខ្អៅបែកបាក់អត់អត់ទេមែនទេខ្ញុំប្រែថាខូចខាតអញ្ចឹងអញ្ចឹងផលិតផលបើសិនជាប្រើចាំបិទឆេភុំផលិតផលសាយុងប្រើយើងមានថាឆេភុំសាយុងមែនថាបើសិនជាយើងបានប្រើហើយឬក៏មានការបែកបាក់ខ្យូវ៉ាន់ហ្វាន់ពុលពុលកាពុលកាមិនអាចទេពុលកានឹងហាតាណានេះខាងនឹងហ្នឹងបែរថាអាចឬក៏មានលទ្ធភាពមែនទេដល់ពេលគេដាក់ពីពុលលីមុខមកគឺមិនអាចអញ្ចឹងមិនអាចដូរបានទេមិនអាចដូរយកលុយបានមិនអាចបដូរបានទេតើតើគ្នាអញ្ចឹងហេសុនយើងប្រែថាបែកបាក់សម្រាប់ដូចជាទូសាប់អីអញ្ចឹងគឺបែកហើយតែបើខាយើងប្រែថាខូចខាតអញ្ចឹងណាដល់ពេល take គឺ label ឆេកោស៊ីមែនទេករណីដែរតែបើដាក់ឡៃស៊ីហ្នឹងបើយើងប្រែថាករណីក៏បានដែរអញ្ចឹងណាករណីដែលយើងដោះចេញទៅនៅ label យើងប្រែថា
ផ្លាកបិទមែនទេផ្លាកបិទនៅលើអីមួយហ្នឹងហ្នឹងឡាបែលផ្លាកបិទអំពីឈ្មោះផលិតផលផលិតនៅទីណាទីណាអីហ្នឹងនេះដូចក្នុងនេះបើក្នុងនេះគេថាតិចគឺនេះតិចគឺសម្រាប់ជាប់មកជាមួយដូចយើងទិញខោអាវវាមានផ្លាកមែនទេផ្លាកនៅជាប់អាវយើងហ្នឹងអាហ្នឹងគេថាតិចគឺដល់ពេលឡាបែលអាហ្នឹងសម្រាប់គេបិទលើផលិតផលដូចជាប្រអប់ទូរស័ព្ទឬក៏ប្រអប់ឡាំងអីគេបិទឡាបែលឈ្មោះគេនៅលើហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងហែកឡាបែល
chúng ta bỏ sum át chun ta bây giờ vậy bị phá đó còn vậy bị là bỏ lại cái chong đó nó cứ đọt chân như ngay tối nào đi chắc cả phải nhưng phải là ta ăn này thay ta nâng cao này cái đã tha ý sản thương chứ mô hà rêu của hẻ mình hãy xuất ta mà nụ ní ta mà nụ nè ní cột miệng nó chong thừa vậy tùm rung rồi gió của hà ta chong vậy đấy nhưng có chong thời đấy có chong một đầu vậy đấy nên đi do là bún đồ, yến kheo ngon mì, sao ạ? Cái ta nẹt từng học tiếp phòng đại nữa, ta thua miết bắp bì sao bài bài mình thế, kheo hòm bắp bì sao, yến bài nỉ, chẳng, rồi ta nên nói thêm thua miết bắp bì sao bài nỉ đại đại tề, rồi đấy, nhưng mà muốn thua bé, lập tên gì vào đây tận đầu cứ vậy nhá, bắt tay bị chấn chưa ngặt thua bé mình này, để sao ta, bộ bộ như bị chấn tên một kho cỏ thì đầu bên này để sao cái thằng tít tuốt hay, để sao phía xa cái đấy chưa, để sao thằng phía bên này phong những gì của bà này. Ok, chúng ta dùng một bài chúng ta nhé. 1번 là mùi con này ở tên mùn chế gà ít xoay nè cái thật ta miên bản nhà với tới lỡ ấy, ấy bạn tập bất mùi con dùng bài thập lật tập hòl ấy, xử mẹ ập rừng nó rốt chạy dùng hạp lật tập hòl là về khác dùng bài thả ấy, ấy bạn ở tên mùn chế bản nhà mùi nè nhưng ở tên mùn chế bản nhà mùi nè chúng ta miên bản nhà mùi nát nó lỡ lật tập hòl nhưng mơ này cái đã thả sai chứ các chặt tà này và tụm hôm nó vía tao xe sang cái thà rư đá xe sang nó như bài tập bó thà rư đá khó giống xe sang cái thà rư đá nguyệt khó bó nè giống mưa đang không cú bắn tên nó bó khiêu và đây là bí giống bó mà giống xe sang ý thà là vô mẹ thà rư đá giống mưa quán này bà chí gà hò lông hà ta giống mưa là bà chí gà khảo hò lông hà ta mẹ thả bị thùng vì là lúng á nè nhưng ba chị ga hơi lúng hả ta khao rồi lúng hay ba chị ga kí ta mẹ này hăng khao nó bị chị yết nhưng bị chị yết bị bẹm cho chứ không có bật leo đa lên này nhưng ba chị ga kí ta nhà này nơi cái lại này bị ở lúc kí ta ở lúc kí ta nương cứ miền nam phật lạ bị ở lúc nương cứ nam phật lạ nam thật tế của bạn đấy hay ta miền nhưng miền nam phật lạ này à, 여기는 단주가 떨어지다. Đây là 단주 cứ leo leo ao, giờ nó leo ao leo cao, nó cứ 단주. 단주가 떨어지다. Nhưng 떨어지다 thật lẹ, nhưng thật lẹ. Leo, ở đây có những bài tập đặt leo của bạn này, giờ tình cảm của thằng đặt leo vào đây mà này. 단주가 떨어졌어요. Đó, đầu tiên nơi kháng cáo đi, tốt người đã thập. 바느질이 잘못되다. 그냥 바느질은 그 칼에 답에 잘못되다 커하나 그냥 내 커 그리고 커트네가 많아 이번 응 트네 커트네 리아산 그냥 이런 말 그런 말 그냥 관장 잘못되다 검허 백라인 빨다 검허 백라 다 커 너비 바느질 트네 데 스남 데 그냥 데 커 디자인 마음에 안 들다 맞네. Cái ta mình bình chất nơi một design đấy không mình cho chất phần này một mình cho chất ca rạch chân à các bạn phải design đi chay nhí vì mà biết thằng lấy design như này đi chay những cứ một ca rạch chân à các bạn mình bình chất nơi một mình bình chất nơi ca rạch chân à những ca prime bình chất nhưng mà một mà chỉ dùng bây giờ là smart phần này phải phóng ta tiếp đi 물건에 문제가 있을 때 어떻게 해요? 네. 그다 물건에 문제가 있을 때 가나벨 다면 반하 떨려 완능 어떻게 해요? 다음에 다음에 투어 도입 이야기 해보세요. 솜사르보니 이제 양이 더 많다. 무슨 짓도? 여자 도 왠지 그 조이 파운 장 피션 조이 파운 네. 보여요. 제일 여자 도. Ok, những dạy vốn, những cái đá đó dưới kiểu hoàn hảo ta Phá đô dô, nó bỏ thầm mình. Mình là mấy khao sử dụng nít tối, những con phá đô dô sử dụng đá, đá thùng. Nơi khả này, cái đá khổ kích sinh thế mù ni hả ta. Những đôi bàn đi phì môn dẫn, nó phải đá bị y, nó phải đá bị khói. Những án thả y, rồi con ni, những mù ni hả ta.
Munihata các bạn, Munihata. Khúc ghế trên thế Munihata. Mình là xua tự cắn xe vá cắm. Được rồi, xua tự cắn mặt chạm mặt đốt bốc. Bốc lực đại quan phía, đó là tệ tệ chôn. Tại bất bởi dương phải tập biến đến khúc ghế nhiều. Tệ tệ chôn xe thơ mặt chạm mặt đốt. Đọc bởi dương phải chỉ biết sát này, cái trở thành thế. Mặt chạm mặt đốt xe vá cắm tệ tệ chôn. Toàn thế. Tại bởi dương phải tập biến đến chạm mặt đốt tệ tệ chôn. Đó là bản thân này. Ta nơi càng cao là hoàn bùl. Vậy nên chúng tôi lưu bình khuyên quạt. Rồi bạn nó màu. Rồi bạn ấy mà đôi cho lưới bình. Hãy cái này là su bí giá sang tam sinh thế. Sang tam hạ ta. Mình là bậc xa. Nơi mà chạm mình đô bậc xa. Hạ tế thế. Thế chôn mình ấy. Mà chạm đô sẽ phải cám bậc xa. Thế chôn chân của bạn này. Chân xây chân mốt đi xâm rai xuống giảm chiến. Chân mình là bây giờ tinh. Chúng liệu bẹ máu ớt xa tay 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 em phèm phụ môn bớt những thay đấy. Giống như khó xua kê thá là những tình mà khó hòa là thương mệnh. Chẳng dường tự chụp kê đấy. Anh dạy một cái thả lấy khó hòa những cái mơ thế. Anh dẫn cái đồ dường vậy nhảy. Thôi là khá đấy. Tại cũng hay dùng sức chương trào. Dứ có cũng là bè lý ná. Thích khử chế qua chi mà xèo. Mà này cũng đỏ chanh. Cũng đỏ chanh vào khê. Ok những bia những cái thập bật nắng hay. Chính xuống hôm đó này, đã chẳng riêng sạc đây tạm biệt sao với tổng hợp program đảm bây đồ visa E9 tới E7 nâng bộ phôn đã chẳng riêng sạc đây đảm bây đồ visa E9B để rồi nâng kể bằng đọc chân nâng bộ phôn đã chẳng riêng đảm bây pra vật chẳng ngay cho đồ chí riêng bằng chôn chết bằng tay ở miền bên tờ riêng vẹt xuống sao với tổng hợp program tốt là hơi chẳng riêng bằng bọn chỉ biết sạc mai ở nghỉ dốt hơi chẳng tập lọc vẹt xuống đảm bây dọc mật khắp riêng cho chúng ngủ xuống màn chụp chạy nhưng nhóm miền bởi riêng vẹt này đảm bây bằng bọn nghỉ xuống sức xá nghỉ xuống dốt sắc xám đóng hay đóng tiền, lực bàn là hốt hơi miên chúng nó ai chán mà sụp tài màn phong này, để dừng tiền tăng sụp hư xuống về sao về trong program tổ tài màn đóng. Cái riêng bản này là bây giờ bóng bóng để thuê cả sẽ cam được của xa cam để mình về ở sân miền bê riêng bóng bóng để miền của xa miền bê riêng là sản phẩm to nhắc bóng bóng ai riêng chùm nuôi sân tam sắp bởi xuống là bây giờ bóng bóng dồn là bía bây giờ có sân tình sắp an và thuộc đây tập biết bóng bóng dồn mê riêng tổng hai bóng bóng ai pra pra và chăm ngay nông cả rốt nơi hai bóng bóng ai tập vào lòng chơi được cầm rớt vẹt xuống do cầm rớt khắp hơi riêng và chọc chùm của xuống tạm bấy khác dương ngại bàn tình tụ đọc pram mà phê thơm mà phê phê ám xâm nhập đồ visa tại mặt đồng toàn chân nằm bây trong đăng thảo vệ thật xa dương miên miên khá dương từ mươi chùm của khía. Ok, tỏ hình này chỉ việc sắc phạm của dương riêng chỉ vì tổ bảo này đại nhóm nâng phần dô là mê riêng này chỉ mê riêng cầm đất bì đại tổ bố dương sắc xa ở bì chùm nóng chương mê riêng trong bộ phẻ chùn bắt đầu bì sắc xa bì chùm nóng chương hai dương một sắc xa bì cùm nóng này mê riêng ta ta cùm nóng mê riêng thì bán nâng sắc xa bì ấy ở bì giá cung hai bìa tệ tổ nóng nâng sắc cầm một hiếp nâng và bật thôn nóng nhớ nhớ riêng bìa vì vậy có sân tình sắp án nâng vập thỏa kể bởi tổng áo dương nâng bộ sai ông bí rút nít đào chất lao dùng đuôn nâng hàng khôm hay bởi tổng áo dương sắc xa ông bí bí vì vô tổng bốn dương thời chế bí sân chế bí hát dương thời chế vừa có bản dương ai dấu bí nâng vừa có cả chìm dụng pra vật chạm ngay cái đồ chí cát là sai lùm hát bí bà lòng vì vô bởi dương ớt chế bí dương ớt đăng kỳ tham mạch tế mà dương ở trên bây giờ có dương gọi là đã xài lùm hát cả bộ prai rồi có và cả chịu dụng bạn này thôi nè nhớ nhớ nó bây giờ tìm muốn ý cứ tệ tôn người ta cứ xuôi dương chư tận na dương làng cầm đai riêng bịa tệ tôn toàn năng chắc nhóm bộ phải bịa từng ngọt nắng chia bị xa các máy bây giờ chun thầm đóng chắc một phút ai mơ một đóng hai đóng tiết sầm rải chỉ bị xa các máy một phút nghỉ sửa yếu nghỉ sửa chạm hai đời sai dương đi chỉ bị tôn chắc một phút mơ một đóng tiết bạc toàn này toàn ai sắc xa mà che tay mà đóng chia luôn nó bây giờ che bịa hơi dương thời che bây giờ còn những dương điên từng đóng ưm nhon chẳng thà ưm nhon chụp phở nó bên nào khá hay nhom miên sụp phở vậy chỉ có đại bộ phải khăm ái chụp nuôi bằng phôn sắc sa bát thèm phong này nhưng bây giờ chỉ bị sa khăm ái phong bây giờ chỉ bị sa khai phong hả những anh vật phơ lùm hạt từng ngọn nâng đại cơ xuống cái đào dưỡng an hay bộ phải chun bắt đầu mới những anh vật phơ lùm hạt từng ngọn đi nhưng một phôn căn thật chết thật bây giờ chưa những thời bây giờ bị mất phở vậy chỉ có mùi na tội đó nè bắt đầu bây giờ sắc sa tìm mùi hái dương mà sắc sa pịa TP những pịa TP cứ dương vậy ông pịa thanh nam mà đong thanh nam mà cho chúng ta bật cái EH down nhưng cứ dương riêng pịa còn đang chắc một phần ai phở pịa trong caro nữa chạm ngày phong về từ bảo lõm cái su máu cứ dương của chết lái pê lùm hạt test mà tiếp có dương ái phơi bàn này phải vui dương che pịa đang này dương che pịa và tao mới dương sắc sa pịa vậy giờ còn mà đong tiền dương phơi cứ xuống cứ lõ kì riêng pịa vậy giờ có bắt đầu bây giờ riêng vậy giờ có anh vật phơi vậy giờ có hái cứ mà là kỳ bác thực kỳ về đại ca này dễ nên ca sạp đảm bao giờ dương xôm không có đồn tình cái đấy còn được cả thương làm hát dương thời chết sạp sân thật tá kinh dễ móc kinh dễ bị ấy mẹ này dẫn phim chết bị hát cái sạp ca gì bảo kế
dân nó đang ngọn phía phá rừng bỏ kia thằng kia trên sở lấy việc mấy biển nâng hay bài thăm mấy dân nhóm nâng chạy sở lấy những bóng bốn sạch đạp hơi nhóm an chút nhóm bọc phé chung đồng tiền là bởi bốn xôm nóng khá bọc phé xôm nóng khá sạch đạp toàn này tặng hắn đi bắt đầu bị xôm nóng khá sạch đạp hơi dân nghiên sạch đạp nằm mấy thưa lùm hạt bật thay bắt đầu máu riêng sọ xê yêu kỳ ba sư kỳ mê ta cá nâng cá gió sẽ nhắc nhân liên an à tụi bọn này tẹt tôn mình nam tụi mọi dân hiện thơ lụm hát hơi tụi ngọn nít tình nhau bộ phải chun cho một con ai mơ đóng hai đóng tiết hiện thơ lụm hát hiện an con ái là mọi tiếng xòm toàn đấy và tôi pin hôm máu cứ dương nâng hiện thực sẽ giờ và tôi máu cứ vậy để tầm khăn một tiết cứ và bắt thò cứ chồng bộ mình muốn hóa chồng bộ và thò nâng bộ bọn mình tụ tập giống một nhóm đang ăn chua là tập bọn tao đi ăn chua để bọn bọn vô ta suy chỉ cần giả cục năng khía vay hay những ăn pi tao nó bọn bọn ai chơi pi tao nó hay vô pi vào thò cái tiền Anthony vào thò pháo giờ bảo biết cứ thời bọn bọn phải vô pi sang cùng cái đấy chơi hàng pi vào thò cái phở pi nó caro nó phải chạm ngay có đôi chiếc cáp lòng chỉ sẽ bọn bọn vào lòng đôi sai yếm bớt năng bọn bọn ai chơi xin chết cả có rẻ tao nói những đi chia hạt từ này merian này merian mà cầm rắt này sập hơi cái xuồng những sập hơi một pi đầu pi trên trong merian thì làm hai dân và to mà sẵn sàng merian thì bằng mũi tiền những cứ được cái này giờ đi bị cho nóng chơi mày nè mà xin nên ươm xì gơ mổ gơ tè hang bốc heo mày nè to mà dân sẵn sàng pi cùm bom nòng này merian hai dân liền hàng pi pi cái đầu chia merian toàn là ngay mày nè kipuni chota mày nè ram lo ram ban lo chỉ đàn năng hay bắt đầu máu cứ dân liên ông pi với giờ còn dân nó pi đại dân sắp sao bấm ní bom ôn nghi sưu yol nghi sưu rum lắc lăng vĩnh hai rồi mình chung lại na chăn mà su ban chắc bom ôn bất chi chấm núi khăn ông ca liên nằm bay prapra bắt chạm ngay nằm bay liên bồng đôi dạy hi bấm bớt nâng bom ôn đại liên bồng châu sinh chít cả đây chẳng xem là mấy chục chơi nông ca liên vẽ sao với thằng program là mấy đầu visa e9 tại impel e9 tại e9 bị trong đây gọi là đọc nam có đôi chơi liên là mấy phần trộn chiếc bóng phun ai liên chỉ môn ở đây nhóm mình phải liên chỉ visa không ai pin được một đồng là làm nắng làm mấy bóng phun vô sân chạm tập lòng vẽ cả xuống làm mấy dòng đặt bố hai liên chạm chung cả xuống làm mấy bàn về gì bàn mặt mò đặt bịa đầu visa này ai hai khác nhóm mình phải liên pin được một đồng là hai nhưng mình nặng về nhiều xa phòng này để bóng phun trong liên về nhiều xa chỉ môn thả ta về nhiều xa chơi được vẫn nắng kê tranh ấy kha vừa biểu mấy đó sai biểu mấy khác nhóm mình thằng này chắc một bọn ai sắc sảo chúng mình bọn bọn này trong sắc complex channel page một chiếc khăn nhung cầm yên sập hơi phong này là sập hơi pi các bạn ấy chia sập hơi pi là mình sẽ gặp lòng trôn chiết nâng sập hơi vậy có sập hơi pi nâng mình sẽ gặp lòng trôn chiết cứ chia sập hơi mỗi đại dương sừng khai mê riêng pi pi một bạn một bạn mỗi hai nâng mình mê riêng sừng khai pi sẽ được cách sừng cung nội dung bài vào thoa cà rế đảm bảo bọn phong xoay nhiều nữa mê riêng sừng cung cà rế chuyên môn đảm bảo nghĩ sụp lòng một chiếc phong này mình về nhiều xa phong lòng chơi được một việc là sụp phong đá nâng về nhiều xa phong lòng phải chọn trung học trường cả một bạn hai nâng về nhiều xa sầm phía sầm miệng bọn phong này trong từ sầm phía lại tàu ấy đảm bảo châu sinh chết cà rế tại đó nhé nhưng sầm nâng bọn phong này thời cá khai nhầm được chọn chun hai bữa sinh nhật bọn phong tinh chỉ muốn nhận sầm về gì co khai nhầm mình phải cho tải chun phong này bộ sập hơi bây giờ có cứ chi sập hơi muối đại dương bây giờ bây giờ có pin một muối đào còn một muối bây giờ có sông ngăn thánh bây giờ chi bây giờ không ai tặng nó om tới sàn tiền là cầm nắng hai muối tiết miền bịa pin một muối đào còn một buồn phong này thằng này giang sập hơi pin quá nó việc ông pin cái này muối miền biên sông khai ông pin sẽ được cây sừng cung nội dung bài vật thọ đấy vì như sa sông phía vì như sa lòng chơi rừng đất vì như sa lòng phải chặt một pram hai muối tiết bây giờ có cục cầm đất nâng bịa cầm đất muối đào cầm đất buồn giang sự miệng phong riêng đồ visa bằng một riêng là mấy pram pram phải chạm ngay chỉ vì sẽ bằng bộ này trong từ sông phía và lòng chôn chết ai giờ phải tiền pin máy tất sắc sảo bàn phong này tới đã không biết giang ngọc cuốn sự miệng phong này trong sắc sảo online tam sập hơi sao với thằng program chỉ phía sáng mai sự miệng phong này trong màn sập nâng vậy có nâng sự phục lòng cho dân chiết nâng vì như sao lòng cho đời đồng rất chẳng cần phép khả nhầm là được chọn chuẩn ở khuôn nhỏ này